Mbuya mono mono mwanche more on this TV ase naende mambia iga bono twasoire ase omochando oito bwe rituko ria rero omogani one oikire ase studio nache akanyorire ake lakini mbatete na better late than never omanyete abe tacha pi nari tware goteba ng'a tachete lakini ochire omanyete ebinto mbire bikogera omonto onyorwa ake naende na omorai are nabo okonyora orachie korakora binto binde ko goika oikire nabo are koba tacha ase aria emerobi rende lakini amefika bono tochake amo naye. Inyora ng'a nigo togochia gokwanera amang'ana amange esiasa ya ecounty ya Kisii, esiasa enene ase chidakika chinke toranyore, naende nabo agocha gocha nki kande togenderere gochia ase amatuko togenderere ase omocharero. Rituko rinde tiga amoe ribaga gotakora ebiro arato aratokwanie naende atotebi rende nki anyorerwe ekiagera naye okere ase omoganyete omwanchi moriri. Karibu sana Dolphy. Asante sana Brighton. Ehe. Ase omwanchi one omorigereria, egento egetang'ani ngosaba okwabera ase ogocherewa, tari tabia yane gocherewa, neri nanyora omobasokano it's emergency ekemambia eke iga, buna omoibori goika nare korashuguke ebinto bibere bitato, but again ase eng'encho konyora na promisire abanto baito ba Ndizi TV, nangocha nde mbakwanere omwanchi omorigereria, goika nare kominyoka nonye ne chidaika nke igo, erinde tokwane abere atato, erinde morore gaki enanga, na ebinto biambera buna biaba. Buya sana. Naende omanyete kwagocha koba tocha, bono naende tware goteba ng'a kwagorirwe, naende nende kwarenge okorobekana kwa igoro. Naende oyote nagorwa. Lakini rende omwanchi omoriri Dolphin bwari oikire ase studio ase mambia ya bono iga, ekero togochia gokwana. Kora omanyete omonto nare okonyora otakomaeti Dolphin, oramote yaye ning'o, omanyete nare omotang'ani omanyete kera rituko okonyora tore amashabiki amageni, bono nabo okomotebi yaye ning'o, naende emeremo yago nereri eye. Ase amarieta nkorokwa Dolphin Bwari, Dolphin Bwari inde nominated MCA ase ecounty yaito ya Kisii, egasi yane enene no ko represent gender, inde nominated ase gender top up, ko represent egender eye iga ekorokwa abasubati, aba togotema korwanerera Ebirogo ebi ebinge buna oroche bono gusii yaito, omosubati bweka tobwate ore elected na oyomo out of 45. So bono goika esauti ya abasubati eigweke iga aria, naende esauti ya abasubati tari yane, esauti nkoira iga neya abasubati bonsi ba Kisii County. Tokoenda iga aria twa represent interests chiabo iga aria bunge ime aria. Buya sana. Igo bono aye neriogi ri'abasubati ase ebunge y'ecounty ya Kisii. Ee. Buya sana. Eriogi eri kwariakire kwa koreng'ana naye emetienyi eye mwabeire etano nomo, koreng'ana naye eriogi riao evolume erenge riekire bwari. Volume tinkonyara gopima, omonto oranyare gopima evolume nomorigereria, na abanto aba bare isiko ekero ore getii, to aye ogocheza omopira tokonyara goto goitogia kore getii ime. Nabo oranyore ebinto mbire nakorire ebiya, gaki mogenderere kombwata ase mwantebia nakorire buya, na biria nakorire ebibe, inche na omwana omoke bado, nabo nkoba advised, naende nabwate advice eria, naira. But volume tinkonyara go quantify naki. Ehe. Korende Bono kende amashabiki nkeiyo atotebi. narorire, Ehe. amashabiki aratotebi, Ehe. kende nkeiyo narorire, kerengete omogusii yaito, nkire ndigereri gekoenda nse, ekero abagusii mba expecteti na inche bwarinde bunge iga aria, nkobakorera ande egento gekorokwa oversight, legislation and representation ya abasubati. Yeah. Lakini igo nobwate nobwate omoyo buna ngokonyora omosubati ase emiaka eyio kwabeire oro. Enkoro yane nebwate omoyo gekero inche nomoibori, I'm a mother of five, Nimbwate omoyo bw'ogochange Kisii yaito neba nasinini echange eria ndameke na agasauti karia kane nagasinini ngotema nde sana. Buya sana. Ekero bono ogoteba abasubati okoigerera mono intwe rende abasacha torabe andasiege gose No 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 as I said e assembly yaito ebwate 71 members. Ehe. Egento keng'irete iga aria nomosubati. But when we talk of Kisii County, erole ng'eire egento keng'irete iga aria nomosubati. Although erole yane ya representation, legislation and oversight cuts across board. Nkorora more nkorwanerera abanto, ngoteba na bono iga buna rero pending bills nchiraakanwe, contractors ebare across board. Actually abasubati tobwate 30%. 70% goes to everyone. Aya, nkorora more nkorwanerera like yesterday nonya narenge Nduru hospital, ekero nkorwanerera enyagitari, tindi korwanerera mosubati, enkorwanerera omomenyi o Kisii Okay, County. Ekorora more ngosaba amagenderero Kisii County, because na egasi yane buna omo MCA, ko request for amagenderero. Mokorora ngosaba amagenderero, eywo enkorwanerera kera omonto across board. Buya sana. Dolphin bono esare tore naye, naende ninkoborie iga, yamachire korekana ng'a ore ase ensemo eria ende aye bieka? Ekero tokorigia tochakere ekero twarora amang'ana a Public Service Board mbakusiko. Lakini naende ekamachi korekana ng'a aye nigo kwarenge ase ensemo eria ende twageti korana bakusiko. Rituko rigoro nkwarenge ase ensemo ya South Mugirango, kware kwegerera rende abanto gwatire kware kwegerera ense ensemo. Rende totarende ase ensemo ya South Mugirango gani tore ase oboime, torore gose ensiasa ere aria gose ninkero. Torachakere ango igaa, nkoagete ekura yao, aye ogateba ng'a no mbatakeiri bakusiko. Inki gekogera? Number one egento kiare kogera ngeake na no mbatakeiri bakusiko, because. Tinaroche facts chisaini chiokorusia eservice board. Na inche tari monto ngoaka ekura ase eng'encho abanto bagoaka. Inche ngoaka ekura ase eng'encho natumire obongo bwane, na analysirie kera egento ndoche, nindoche na facts echi nsisaine. Number two, enko represent abasubati. The chair of the public service board nomosubati and a young lady. Ninche nkorwana natebia abasubati gaki tochake korwanerera amabago aito ase high tables. Oria nomosubati ore korusigwa ekerogo. Let's assume, totagete go assume akagoso nkarenge oo, gekero ntaiyo ore 100%. Ehe, ehe. Akagoso nkarenge oo gasinini. It's something that could be corrected. Naende egento kende number three, inche I believe E public service board eye kama yabwate amagoso ase okorora kwane inche bwari, etware kobwata torekebishe amagoso aywo kobua kobeka e public service board enye. Omanyete e public service board eye yabegetwe na omweshimiwa Ongwae. Twatebire ng'a under the leadership ya Ongwae mbakorete amagoso, but because Ongwae arenge eboss yabo, eboss yao ndire ekogotebia nonya mbono igo omodosi ogo gateba kanywe amache aywo, nabo okonyora kwanyure amache. I want to assume nabo okonyora kwanyure amache nonya nankonya akoriete. Bono in a scenario, in a scenario, omweshimiwa Simba Arati agochia kobeka nere pa service board yaye, amagoso aya kama are ororo, goika agenderere. Bono the best thing that would have happened, Simba Arati are goaka ni gava e e service board eye iga ere ororo. Because ere, ngoteba are ase amakondo atete go correct ebibe ebi bionsi pi. Nki atago correcteri na abanto aba anyorire ororo. You work with the people baria bare ororo. Naende tiga ngotebie, Bono iga emis chimistakes echi iga chionsi pi tokonya goteba oo eservice board eria njakorete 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 njakorete. Some things are very minor, some are hearsay, ek mbachiete kotini tiga ekoti echiamue, ekancha am not an HR expert. Aye natumiete obongo bwane goita ebi iga, tinkorwana segi, ntarochi ebwate siasa enyinge ime. Mbuya sana, gwaterire nesari arenge omosubati aria chenda nero kwaroche. Igo yare koba ninche nare nko Apart Brighton. from even gender, eh naye omanyete na statire ebinto ebinge sana. Ehe. Ekwabwate eki ekemo. Eh, eh, lakini Nagoteba ng'a nabwate ekiara. nintataeti abanto bagotebiwa turn left, Ehe. ba turn left. Ehe. Because it's an entire board. Omanyete tari monto omo orusetigwe. It's an entire board. Ehe. Abasacha mbarenge ororo. Safi. So I fought for the entire board. Egento ntatageti na eboard egochi gotebigwa turn left ba turn right, left. Egento ntataeti na eserekari etaete ko work without opposition, without omonto omanyete ekero ogoteba ng'a no, kwaba omonto omobe automatically. Buya sana, bwari kwarokerana bono kwabeire critic, abanto nabo baragotebia ng'a naye kwabeire critic gie government ya Kisii County bono iga. Nonchera ne No, ring'ana eri. Brighton do not mislead people. Inche tindaba critic. I am Tari inche playing, nkoba mislead, people are saying so. I am playing Ehe. my role of Ehe. oversight. Oversight manager na omosikari, omosikari okorenda ebinto bie ecounty. Ekero Lakini omosikari korabire- obekire okorenda ebinto bie ecounty, kwarorire abaibi. Ogotenena otebe ng'a bono tiga bagende gochia. No, you stand firm ote Lakini ne aah. toteana na ngomisiriri na abanto, abanto ngokwana bare na bwari, ororekanire na nere okobekire. I am not a critic. Bono ki tobeke buya. Naende inche tintaeti gokora egasi ya criticism. Inche egasi ngokora neyogokonya mwanyabanto. Neyokoenishwa abanto baito ba Kisii County banyorire egento keria babegetwe. Okay. Keria ba- ba- batebetigwe bagokorerwa. Ntobwate chibesa chia Kisii County chigocha almost 12 billion kera omwaka. 12 billion echi iga, titanoreti banto bagochirigereria na chiachire ase egete chiakorire ase egete. Chistory echi iga oroche omogavana agendete nao egeserikari ongwae njakorete njakorete. Five years from now, that is the same stories we'll have. 69 baakire in favor bakusiko babere mwakande. Bono moroche abande 69 nki bakobarora? Mbare No. kobarora narende abanto chibetraya. Let me tell you, Ehe. estory ya betrayal kera omonto nachiete egari nekere nekerengo kiaye. Ehe. Na inche buna omo MCA, Ehe. timbekiri gasi yane go oversight other MCAs. Eh, that's true. Inche Ehe. ngo oversight eserekari. And what I'll say which is very true, inche ase ekerengereri kiane, kera omonto nabwate an independent mind. Actually, even now 69 against 71, eh, eke negekone, oche ase wonders chiria chia the world, Ehe. buna 69 people have agreed against 71, these are part of the wonders of the world. Nonya omokungu na omosacha mori koagree in everything. Ehe. Igo tanga Nkoikere- mwa balance tiake No, totebe. I did not say balance. Ng'ina kera omonto nabwate independent Ehe, mind yaye. buya sana. Kera omonto natumiete obongo bwaye. Ehe. Na inche naroche keri naroche. Bare gontiga ntigare naende ntigire igo, keri ndoche ng'a eke iga inche goika nare gosupport eparty eye iga, geka nindoche obobe mbori bwegochi korora igaa. Naende tari lasima orore egento keria nkorora, Ehe. botambe bwane mbori bwao. Namaene, buya sana ekero twaendererete omwanchi mwere ase mambia ya bono iga nigo tore na bwe na Bwari, Dolvin Bwari nigo nominated MCA ase ecounty ya Kisii. Otebire nigo are eriogi aria eriogi riogotetea anene abanyonge, abasubati ase ecounty ya Kisii kweneki buna amagenderero achire naende abakonyire gochia ase amatuko are bosio. Torachakere aria ase ensemo ye chikura baaka aria, abande bagaaka Public Service Board isiko, ere natenerete nabo aratebe ng'a tarochi magoso mono, naende buna atweresire naye aya eyarenge nabo abwate amagoso, batigare obisi korende bakore emeremo yabo buya gochia ase amatuko are bosio. Igo omwanchi moreria toire nere, nabo okomoboria riborio oraganie komoboria ase mambia ya bono iga, naende bono tote torende ase ensemo eria ya Nyamarambe. Rituko riria igoro noarenge ase nyagitari ya Nduru, aria noarenge aka ba- ba- barenge na abanto maandamano aria, ngototebia arenge bare koandamanera, korende nkorachakere iga omweshimiwa. Siasa, Nduru nyagitari gosiekwa, nsiasa ere ororo gose na abanto baitetwe ekairera egasiekwa? Inche ndoche nsiasa. Nsiasa? Siasa ng'aki bono egwa affect nyagitari No, let me gosiekwa tell you. ekiagera abanto Chimachine nkoba chiarenge moved korwa Nduru and procedurally. Koreng'ana naye gose koreng'ana no na That is gwakora consti- e- e- e procedure nere na ng'aki ekero okomove emachine, ngokora ore iga, gwakora egento gekorokwa public participation, gwa gwa- gwarika rirube nini na nini so that emachine yamovigwa. One, I didn't see a reason a machine was move, being moved from one hospital to another hospital. Ehe. One, tiga ndarakoborie iga, ekero mobwate omorwaire, Ehe. omorwaire akona nyagitari gose ne nyagitari egocha nyomba? Omorwaire nyagitari agochia. Haya. Now, we have a situation here, Ehe, ehe. na omorwaire otokire nyagitari gete ogwenerete gotumia machine gete, na emachine ekoirwa ase omorwaire gose na omorwaire okoretwa ase emachine. That's why tobwate ebinto bikorokwa referrals. So people were supposed to be referred, gochia ase chimachine chire. So, Those referrals were not done. Emachine eye iga eyare korusigwa iga aria unpro- actually Unprocedurally. and procedurally. Eprocedure ngo- njagwenerete gotoka iga aria. And I want to plead with the, my medical practi- eh, practitioners. Don't get political with this issue of Nduru Hospital. The machine was going there. Everyone knows the procedure was not used. I do not actually support abanto baria batumiete nabarabwo chinguru korwania abanyagitari baria. Ehe. Because ntwaroche chigari chigoatwa and all that. I do not support that ake nonya na ase nini. But inche nkofeel inde rigianda otake kong'ura egento kere ekiane, eke na egento kiane, nki okong'urera? Ehe. Eke na egento kegokonya omonto iga iga. Torakora gento gekorokwa public participation otebie abanto aba iga na yaya, nkorusia inde emachine eye nyeire ase gete. Kwarorire? Lakini unajua ni emergency I yarenge ka public I'm telling you, there is no emergency. Okoru, how many kilometers do we have from uh, Keumbu mpaka South Mugirango? Ne chinyinge chirochio. And let me tell you, I'm not speaking of South Mugirango because mbwate clanism. Nchomete ni munyaribari. Ehe. Naende Keumbu mbwone. Nyaribari mbwone. But ekero okorora ngo support issue eye na gaki bare gotaka gosaba KTRH was here ebwate six machines buna naigwete bagoteba chinyagitari nchire chinde all the way otaraika South Mugirango why would you rush to South Mugirango for an emergency nki emergency ekobera kama na omosubati ore kobarwa gose nkeri kiare gokora nki omosubati oyo atakobera referred abekwe ambulance ime aminyokigwe compared na emachine gosoka so number one I'll say that was very political number two To our medical practitioners, tafadhali we swore to save lives. Ekero mokorigereria mwasiekire nyagitari. Right now you are earning taxpayers money illegally. Echi ne chibesa chia abanto bagendete koria omoshahara. Omanyete omoshahara torateneniwe na egasi batari kogenda. Igo chibesa omonto nagendete koria nyomba illegally because akoria ebesa atarakora kende. Lakini gete baoboire na bakoenda aria nkomboru bagochia. Let me Koreng'ana- ask you. koreng'ana barabwo. Let me ask you. Nomanyete ng'a chinyagitari nchire korende North Eastern? Nchiroo. Ase chisegi chikorwana kera rituko. Konya koigwa chisegi nyagitari chiasiekirwe? Ah, kwanya koigwa chiasiekirwe? Nanche gosiekwa lakini Eh, rende- bono rende iga iga ki? na abananchi mbabete triggered Ehe. with one action bakareact which was a mistake and we agree Ehe. but Ecounty commander yachire iga aria, yarigereria esituation eyio, yashuera abanyagitari aba iga na abanyagitari, tafadhali your safety is here. Aye noyo engati y'aba- y'abanasiasa naende gwateire na ogosiekwa kwa nyagitari ensiasa mbanasiasa ki aba? No inche tiri gasi yane tari goatora marieta ya abanto baria bagokora Lakini igo nabanasiasa mbaro. But inche egento ntete goteba iga, egento ntete goteba neke, ntobase kobeka siasa ase amagima ya mwanyabanto. Kama kwandoche igoro, enarenge very bitter. Narerete amariga nkorera. Naroche oke- Yaani ogetinera aban- inse. abanto bachandekire ase eng'encho ya interest yaito. Etwachoretwe tochie gokonya mwanyabanto, ntochorire naende gochia komoumiza zaidi. Igo kama onde obwate esegi nonde, tiga babwate esegi echi chiabo barwane risiko. Buya sana, tiga some chiSMS ibere isato iga, Ruth Kwamboka Ondieki, noa are ime y'omoroberio, Ru Luna Irene, noa are naintwe, ogoteba totware rituko rigiya, David Chita from noa are ime y'omoroberio, naro agoteba na Engineer Vincent Maina, agoteba na ejuu yabo basi Nduru Hospital scandal was brand eratete by Honourable Osoro mainly to turns Honourable Simba noun gosaria erieta ria Simba oyio nere akure ebirengero biaye timaeti obirure ragwate tori gotacha banto marieta lakini gwateba abanasiasa mbaro No, naende ecomment eyio omoerio mwatebana naki inche nini nere otwa nere oatwera amarieta. Juu ya basi otena Nduru Hospital scandal was brand by Honourable Osoro mainly to tarnish to tarnish Honourable Simba noun My question is, Honourable Osoro is an MP. Nomobunge. Health is devolved. Ehe. Omonto otenenerete health Kisii County nomosike Simbarati. Ehe, mogabana. He is the governor, he is the manager of Kisii County. Nere otenenerete mpaka abakori egasi aba bonsi pi. Meaning Simbarati aina ne directive today, gekero aba nabakori egasi baye, abatebie ng'a ntete kera omonto airane egasi. Ebagokora ki? Ebakoirana. Bono, Igo- what can a mere MP do gose ekenyagitari? Igo bono Bono Simba nere does it ekenyagitari. mean aa mwa Ekero gwa- ene eh, comment koreng'ana inche naye nkoriaka gwatebire naki- ntete komobori iga oyo orike ecomment Ehe. this is a mere MP kama okaena omere MP yachire nero yagerire nyagitari yasiekire there is a manager o Kisii county let the manager stand firm inche naende egento nkomochallenge naende nonya igo naki nare korera emanager ya Kisii county tenena teba buna enyagitari ya Nduru tiga igoro. Lakini bono ekero twaendererete iga, oyo otebire Honourable Osoro na Simba, aba bonsi nkoenda bare Nduru nyagitari? Sorry? Nkoenda bare nyagitari Nduru? Osoro could be Abarwari. going to Nduru, ekero ere nomo omomenyi oyo obogirango. Ekero arwarire Osoro nagenda oo? Yes, he can. Simba nagenda oo Nduru? Simba nabo aragende Nduru because it's within Kisii County. Arwarigwe ekero arwarire? Yes, he can go to Nduru. You, you can go to any hospital. Nyagitari tata ekero oborwaire bwachire togochora nyagitari ogochia. Yeah, mheshimiwa. Oborwaire ngocha bore rinde, otabwati nonye ne sauti. Aya, assume kwanyorire Yeah, accident ekona iga. Enkobogori gong'irwe nyagitari ende yonsi ere ang'e. You cannot choose. Igo mogoteba ng'a nyagitari eye egoserve monto gete na gete. Nkoirwa ore iga aria kwanza orarwarigwe ake. Bono igo togoteba nabo babere mbakogenda. But again, most importantly, aba nabarai. Abanto ba Osoro, members ba South Mugirango, nkoenda bare nyagitari. Abanto ba Simba, bare members ba South Mugirango still because ere akoru Ehe. akore county engima, still go to the same hospitals. So if you are leaders, ng'o okoumia? Abanto bao. Naki eki nare korera? Inche esauti yane nokorera abanto, naende nabwo abwo nare korera. Ngotebia ng'a gaki, motare gwancha omogavana arue direction, atumie eforce chinguru chiria chiaye abwate, aire twamoete igoro ase eballot, atebe nyagitari eria igoro. Ase okoandamana okwo kwarenge igoro, yarogeranete na nomo nomo omobunge o South Mugirango nere na nausekanete ase enchera ase eyemo ase Nkwamoroche eyende. ase amandamano? Okwo nogoteba Aa, bono, mhm. we cannot work with rumors. Ehe. Nkwaroche omojumbe ekero mwabwate media iga, mwaroche omojumbe ase ore ase Tarenge amandamano? oo, koreng'ana Tarenge naye. ororo. Aya na amandamano twabwate intwe buna abanto ba South Mugirango. Residents Ehe. twabwate. Even in the permit nonya ne rirube rie permit, moroche erieta ase ore ororo. Nintwe twachire tokaria epermit, togakora peaceful demonstrations. Actually egento twakorete ase osoro, etwamoirerete epetition. Gekogera ekero twachete enduru, tokaigwa ng'a noe are iga aria obisi yaye. Buna togoika iga omosubati nare orenge mosigo, geita iga aria. Tokanyora abarwaire mbabwati onde okobashughulikera, Bono naki abarwaire bakogenda the situation nyagitari was bad. Ekero kwarwarire, tomaeti gose omanyete abanto tari kera omonto okorora etibi. Ehe. Nomanyete bo? Aye omanyete naki inche ekero nkorwara nkoenda nduru tari bo? Ehe. Omorwaire anyorete kwanza na omo omong'ina orenge mosigo. Ehe. Ere ekero enda yaye yamoaka, agaaka enyagitari ngochia. Getogoika, it was a coincidence, togaika iga tokanyora omorwaire oyo naro enda nkomoromere. What we what we did actually, etwabwate omorwaire oyo iga, tokagenda nere mpaka ofisi ya CDF. Bono kama omojumbe okoamua amonyori omwana amonyori because kama abanyagitari mbayo ng'aki togokora. Bono mheshimiwa. Actually ofisi ya gavana yare koba ang'e inche nango nonya nachiete. Ing'o osiegete nyagitari ya Nduru koreng'ana naye? But I'm telling you, we only we have a boss. A boss gives direction. Because- we only ehe. need directions from the boss, the Ng'o osiegete? employer of abanyagitari aba bonsi pi and nurses, atebe buna I need people back to the hospital. Esauti eyemo yoka totaete, naende esauti egosoka ne esauti ya omogavana Simba Arati. Igo sawa, tiga nsome chiSMS ibere. Unfortunately Brighton, ere takogenda gotobwatia estima yamwakire isiko. Eh, lakini agoteba nogokwanirie eh, ogokwanirie tari Omaiga geti aikire. getari aye eh, ogokwanirie eh, buya sana. Naro agoteba na abarimu bari barigetwe 22 2022 ECD Vocational Training Center ndi barenge bare kwegwa personal number. Timeti eye ndi bare kwegwa personal number. That's a good question. ECD, you know, it is that develop, it's devolved. Ehe. ECD, eh, when it goes to county. Abarigetwe bairwe personal number. Bado mbarachaka kuri no mushahara. You understand? Ehe. And to be very Na the clear, public service they are board not yake even is- in the budget. They are not even in the budget. Yige iendelete bono iga. We have to push and put them in the next budget. Now, if there are things now, if there are discussions we can be having with the government of Kisii County, ng'aki abarimu baito ba ECD bagochaka gwakana ng'aki bagochaka gwakana emishahara because abande bakorire egasi for over one year mbanya gwakana one esiringi. So that is now the discussion inte tuchake gotwara ya Kisii County. Tutige chi discussion echiga na oh oyo no mobe oyo no muya oh buta monto gete rika monto gete. Those discussions need to stop. Tuchake gokorera abantu egasi. Ehe. Musa omare ngaya matongezi die bochio gembo machoge ikoba road eh, che aye bwari igoro nakoroche nyamarambe gokorobekana nigo ekworokia buna aya nigo oroche ing'a abagirango mbuya bakorete koba kobogoria richiko koboko kwabo amineti ekero baitete na ekero kobogoria richiko riabo kobaita abanyagitari. No. Oyo. Babuna nateba I do not accept go say I do not support chisegi chiri chia Ehe, Gari. ehe. But again tari bagirango bonsi pi bachite gari bakaba. Ehe. Tari banyagitari tari barwire bachagete goita abanyagitari. Omanyete kama nabarwire motene barwire aba mbatagete korwa arigwo. But na abanto barwete isiko bagatenda toeti binto bieto bikore ki birusigwe oma. And the reason I even say it's political, ng'aki kwanza abanto aba baisiko bamanyete na ebinto ebinkorusigwa birema. Ehe, it was political. Ng'aki bakorete bakamanya ebinto ebinkorusigwa birema. Because Omonto omanyete nabatebia. ene nyagitari. Ehe. Someone must have leaked the information. Ehe. And that is someone within Kisii County. Or this thing could have been actually been stage managed. Erinde nyagitari erasiwe abanto barateseka. Hero ni Amos from Bokione inasema let us let, let's Nduru people stand firm because the machine was illegally without protocols. Hamine thina machine yatagere kurusiwo e protocol itatumegeti buya. Preton ask her, she is not elected and in South Mugirango there are elected MCAs. Why were they not in maandamano? Akubodi swali tangani, is she marketing herself for election in 2027? Oyino oyino Elizabeth Kiribore igaiga. Ehe, oyo Dr. Nyasimi oboreti na no kwaro Okomoiraneri. kanetaria emoiraneri gete kwanya igure. Narorekanete iga. Ehe. In terms of marketing. Tienda arabatebia mwanchi omorigereria. Siasa ikaratambisa 2027. Story ya marketing tiyo bono iga. Ehe. Bono iga niga togokorera omogusii. Siasa ntoche toche ntogwaka siasa rioka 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 gasi etari gokorekana. Igo marketing story ya marketing for 2027 bla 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 2027 nare bantu bande nturamanya gose ngoika toro. Tiga Igo tura ng'arere. tiga turakora obo MC obong'ire bono iga. And that is exactly actually what I'm doing right now. Gokora egasi yane ya obo MCA. Naende nkobori more na aba MCA ba South Mugirango mbare ngari. Omanyete ebinto ebinde na omong'uso. Inche nachiete gari buna omogirango, ekero inche na omonyaribari. Bogirango ong'iboire oo. Inche na omwana bwa abagirango rende, nabo rigianda rikorandi na gaki tata okorwara nkai agochia. Maokoro okorwara iga aria nkai agochia kamenya gitari gekorire ki? Gesiekire. But again most importantly, ene esegi ya omogusii, ya omwananchi, na inche embekire representation ya abasubati. Igo yare koba- Abasubati bare Kisii County engima. Yare koba bonchari stina okware kwenda yare koba Bado yare koba Mm. mbonchari, yare koba mbogetutu for as long as egento gegokuna omwanya banto. Nabo nare koenda mbarere esimba tena gaki toigorere abanto baito barwari. Bono yakoborire ndeigana bono nje ndabori bori naki barabwo ababunge b'ensemo eywo abwo nabachumbe barabwo bagogete aye bono naye oroche No tinkonyara goteba mbagogete gose mbare rinyene tokomanya ko busy barenge lakini mbaruete statement yabo on TV mwaroche mbakwanerete amang'ana aye gese TV. Kera omonto nabwate enchera yaye yokora ebinto. Omonto nare omanyete omanye oragoakere ogosaba amache in a different way. Nabo nkogosaba amache ngote yaeng'ereria amache ayo. Oyonde nabo akoenda ayuyerie amache na egekombe. Ehe. Oyonde nabo agoaka esimi netere amache. Ehe. Onde taiyo wrong. Kira omonto Everyone abwate- is right. Ehe. Tiga kera omonto akore egasi yaye buna aroche agwente gokora. As I said gasi yane teri ogo oversight ng'aki oyonde akore egasi yaye. Inche egasi yane, omonto bweka ngo oversight ne government ya Kisii County. The executive. Naro then Bwari, eh, then Bwari gwacha kutupima, yesterday was a Sunday. What was Honorable Osoro doing in his office? Then oyo nomonto oborete naende. Oh, I will respond. Eh. I, I, no inche namaete gose Osoro nache atoke ofisi yaye. Osoro was opening a medical camp. Igoro. Yes, he opened a medical camp. What had happened, eh, I think ororire ebinto ebi iga biachire back and forth, eh, naende buna omorai, togoisaransa tu bosa igo, aye kwanya goteba ne eshida nere aye eshida nere aye, ee nagenda bunge agateba ne eshida nero, agasoma estatement. But you see, you don't you don't stop at goteba eshida nero. He's not a political activist. He must provide solutions gochia abanto babogira ng'a ekero eyio nere egasi bamochorerete. Nonya intwe opposition tware komo petition komoboria, nki gekogera enyagitari esiekire. Togaika iga aria omanyete ekero atoa amachibu tokarwa iga aria togogete. Igo bono abate amachibu. Because what happened, atotebete iga, buna togendererete koganya enyagitari eye ine igoro, nabekire emedical camp iga iga, ekorau na abanyagitari mbaro, volunteers were there, aba aba nurses mbarenge iga aria. It was a medical camp ere iga aria ekolast for as long as mpaka enyagitari igoro. Igo naende ofisi yaye, omanyete omonto ogoconvert ofisi yaye ebe enye emedical camp, ekio na egento ekenene. And that is very human. Ng'a otigire ebinto ebi bionsi buna eh nduru etaraigorwa, nabaire esolution ngeye. Abanto bane babogira nkogenderera korwa riguga, abanyagitari nababekeire, amariogo ngaya, I think you saw it on media, amariogo naro, kera egento nkero, genderera korwarigwa, togendererete ne gotatua eproblem eye iga. So that was a very genius move. Bono ase aria nyagitari yasie egendererete gosiekwa na gwatena isiko igoro nabo ekoigorwa, omogabana ase gokwana, Ng'aki torakore esiasa eye, aye nekero ekorora ngotenenire amagenderero gochia ase amatuko aria gose ekiagera ndoro yasiekirwe. Naende nabo okonyora ng'a egento gete kegosiekwa mambia ere kegosiekwa mambia ende, kebe ensiasa. Igo bono abananchi ba Kisii mbabatebe na nsiasa nsiasa, ng'aki togokora omochando buna aye omwana The siasa. only way torakore omochando oyo iga, nokomanya chingaki chia siasa, Nokomanya engaki togokorera abanto amagena. Ng'o okomanya? Nabananchi gose No nabanasiasa? nintwe abarai. Ekero twamanyire ng'a chingaki chia siasa nchiachi iga, ne chingaki chia gokorera abanto amagenderero nchire ororo, then now we can start having these discussions. Because let me tell you, we cannot ntokomenya, ntokomenya kera rituko, tokonya korwana na emerengari. Okonya korwana na egento otamanyeti nki okorwana nakio. Oebe, toebe egasi eria emandate eria toire buna intwe abagusii. Bono iga abanto bagusie suffering. I can assure you within 8 months development teiyo yakorerwe Kisii County. Nothing. Kisii County. Kisii County engima development teiyo yakorerwe. 6 months. 8 months. Ng'aki okoirania emete enyima iga. Ne 8 months twaberire Sawa, ofisi. ehe. Eight Kende months. nkio giakorekanire. Ehe. The other day, aande tari na ninche nkong'aineria. Ntwarora gie factory Mwarora igoro nonya ya ne mwa avocado nini. e factory. Oh, by the way, I asked the, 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 the members of media, bagende ba find out how much was given by the investor. That is something that we need to know. Ng'aki ekero mware go capture speech eye iga efactory ya igoro ya avocado nini na nini, ng'aki tota capture. That is an investor who came to Kisii County. When the factory was being opened, naende eki negento giachagetwe na omo- omo- omweshimiwa Koreng'ana Ongwae. eke nigo giakorirwe eke emete enye etano etato. Koreng'ana na inche, we have done zero development. And the reason we are doing zero development is, Nyagetari gosiekwa. omogabana oito bwangire goakana egento gekorokwa pending bills. For aye kogenderera konyora chibesa korwa national government, goika oakane pending bills. Bono iga ase CRF ka- ka- account yaito ya Kisii County, we have almost 1.8, 1.7 million, billion chire iga aria. And I can assure omogusi oito omorigereria, chibesa echi iga nkoirana chire Nairobi. Why? Ekero kwabekire chibesa eaccount yao, torachitumia, echi egento chigokora ekero chingaki chiria chiaye chiaikire, echikoirana. Ne chingaki echi nachi echi, gekere ebudget eye nigochaka tore korosia. Naende ekero chiairanire, tari togochi komenterera onye buna kama chire 12 billion bono tobamenterera neye yairana. Yaya. The only mandate twatebigwa, akana pending bills. Echio twarora mpaka mwa chiscreen mwarora gavana ogotobekera chiscreen chitibi nao eh bokurumi mbora eh eke nkere iga eke nkere iga eke nkere iga agatoa emechando na intwe twancheranire emechando nero but ase pending bills goika chiare gotoka nchire chiarenge chingiya let him pay even 30% yoka Akane. akane 30% of the pending bills erinde chibesa chichake koigoka tochake gokora development because ntorakora kende Naende kende nkiya orakore kobwate pending bills. Igo nakogotena bono igoro y'amang'ana ayio onsi agenderere korwa magega magendo the ase Kisii County. Kende nge amagenderero oka naigwa, oche Kwaigwa. naende estory eye, buna ghost workers mbaro. Naende ghost workers aba tokonya gotebigwa, sometimes I want the executive to substantiate what they tell people. Naende bae abanto the right information. Nainche bwari omanyete tingobwata ng'a Mwanyorire amang'ana ayio achire ase Ebi nebinto mwabegete, nonya naye ngotebia o pull down, estatement gavana ogoteba ntobwate 13 14 ghost workers nobwate. Tatebete. Because Niye- you, niye bwate, you he said. covered it in media. Yes, Tatebete. we said. Ekero atebete bo, ghost workers aba geke ne chi ghost worker. Nki bakogenderera go draw allowances from the budget? Nki bakogenderera nki bagoakanera omoshahara mpaka bono iga? Ng'iti E bono, CEO, ni- e manager ya Kisii inwe County, buna exe- eyasinyirwe gotenenia inwe buna- ghost workers, etari na we do not ghost workers aba barusigwe Inwe payroll buna- so that inwe buna aba topunguze MC recurrent. mwakorire, kimwakorire, inwe buna aba MC mwakorire igoro But you y'eng'ana see, that's a y'egesomo. role of the executive to get out the ghost workers because omanyete naende tari omoyo obuya tari intwe twachete kobarigia tomanye na mbaro bwatotebirie mbaro ekero gwatotebirie mbaro inche omanyete it's not my inche tindi mo- monto okorikana kobuta banto gasi I'll seek a statement mbore naki ghost workers aba iga mogototebia mbaro ndi mokobarusia epayroll because ntotari barusigwe epayroll aba chibesa echi iga chia omwananchi chitige koba misused kama bare ororo. Hello morning Ndish TV I'm Silver from uh, from Enchoro. Mimi kwangu nasema si vizuri gavana Simba Arati kuona hiyo hospitali imefungwa na anyamanze. But huyo mama Bwali alijaribu kung'ang'ana kung'ang'ana kung'ang'ania abagirango eh, but walituzi Simba eh, Brighton Mungu akubariki. Abathani bande baramete Simba igoro. No inche tindameti Simba. Abanto bande Akama baye- abanto bamoramete, omanyete Brighton bono iga tingo control egento gekorwa omonwa oo. Ehe. I can only control egento nkorusia korwa omonwa one. Baria bare komorama, omanyete kera omonto nabwate enchera yaye yogokora ebinto buna nagotebia. Mbari bagotumia amatusi, mbari bagotumia nini, inche ngotumia enchera ya okorera na okoebereria, na ogosaba gaki. Naro na Ndish TV, moi enyomba echaire korwa South Mugirango ndonyo, agotebi Simba atige gotopima abagirango ntomopimete. Nabo nere akoira ebirengero biaye korwa. Naro agoteba na ijwi ya basi naende akobuna vocational training centers and ECD trainers are inadequate across the country. How are you going to square this menace? Naki ng'aki ng'aki oye problem eye etakere koba addressed bwari. The program, the problem of ECD teachers should be addressed in the counties because ECD is devolved. Egento manager bono iga ecounty Kisii county egwenerete ko manage abalimu baye ba ECD. We've seen what Nyamira has done. Aba ECD teachers from Nyamira babekirwe ase payroll. You understand? They are getting salaries. And it's in the budget. Bono we should copy that to Kisii County to ensure ng'a aba ECD teachers baito babere paid. And that again we've asked to our, to our secret statement from the committee ya ECD ya, ya, ya education in, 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 in bunge. And they are yet to respond to us but then research yabo bakorire omanyete ntobwate different committees. Buna inche I sit in the committee of trade. Mbare bago sit in different committees. So kera omonto ngokora research yaye. So we've seeked a statement nko push story from bunge as much as we can to ensure ng'a abalimu baito bachakire goakanwa. But that I can assure all teachers it will be from the next financial year. Duncan Mokaya akoboria iga na nobosoku sana ekero nkoigwa buna magenderero taiyo ande onsi akorirwe ase county ya Kisii naende abe MCA bare obisi na omogabana kare obisi bakoria chibese chiabananchi ninki rende batarisaineri batike emeremo. Omanyete Oyo mwa Duncan. MCA egasi yaye tari gokora magenderero. Ere akoboria Oche nonye ninki chipara mogokora. echi mogocha mwasaba chi MCA, it's not, it's not within the mandate. Ning'o? Omonto ogokora amagenderero na omoga ne executive na omogavana ogokora amagenderero. O MCA buna nagotebia na omosikari, bokorenda na Lakini naki inwe mwa- ebesa yaito mwakorire obosikari yachire obwo nabo takeire yachi emetinyi- yakorire emetinyi etari. amagenderero ebesa yaito yachire yachire asegete ebesa yaito yachire yakorire ki? MCA is what we have done as at now. Twaire omogavana ecabinet, ntwamoeteria bunge iga aria, twamoeteria abanto bonsi akoaka chief officers nini na nini, kera egento ntomoeteretie abanto akoaka nabarabwo. Naende I can assure you this assembly yamoire a very good environment yogoetia abanto aba bonsi pi. Nigo bono So we've given him a government. So what we want right now, naende what nche tari lasima kera omonto abori, lakini inche ngosabera ande omogusii ominto, omogavana Simba Arati, gaki isaransa chaka gokorera abanto egasi. Gaki bono totige, ongwae nagosete, twancheranire, bono tiga totige ebitina, tochake gokorera omogusii oito egasi. Toorokie abagusii ng'a development ngeye. Inche naende I dare the governor, ntaete next ogotenena ase amakondo, atebe buna at this rate nakanire pending, pending bills ching'ana iga. At this rate, ghost workers aba bagotebiwa nabarusirio. At this rate as we are speaking right now, nakorire development ekirete ase gete ase gete ase gete. You understand? Those are discussions ntaete tochake gotwara. You have a ministry. Nobwate chiministries chiao. Wake up, put your ministers on, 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 on nini? Suguma chiminista chiao, tebia kera eminista ntaete okore gento gete, kera omonto na edepartment yaye, manya obwate abanto bagokorera egasi. Aye goteba aye nki gwakorire edepartment yao, chichiro chiarosigwe, trade, aye chipara chiarosigwe, roads, Besa- aye besa nde- besa nde chitaiyo. aye besa chiachire, besa chitaiyo nagote na ntobwate 1.9 billion ase account bono iga, have we spent that money? Nkoirana nchire Nairobi, let's start spending echi tobwate naende toegwe echinde, ng'o oteba besa nchire? Sasa nchiro naye gwatebire Nchiro bono nara iga. okobori na Brian Nyachoe akobori iga eh, ninki ng'aki ekororekana buna abanto ba UDA nabo baroche riyianda ase ensemo ya South Mugirango kobua nonya na abanto ba ODM ase omogabana akorwa ase ekiama gia ODM. But let me tell you, Agoteba na UDA okoranire mokare korwani nkai abanto ba UDA, we were only two MCAs, UDA omanyete nebwate nine members. rende mpaka osoro igo nomo nomo UDA. O- Osoro tarenge segi. Tarenge ore Osoro lakini- Osoro ne medical camp are koigora. Ehe. Abanto twarenge iga aria it's only two members ba UDA. Naende na abasubati. Naende ne riyianda ria omong'ina. Gaki omanyete omosubati, abasubati ntobwate riyianda gete. Riyianda. Ritari gotwanchera gotimoka. Nari eri riare gotosuguma. Igo it's not about UDA, it's not about a party bono iga, siasa njaera. Nara nere omentire ring'ana riria Athena High, eh, Honorable Bwari is simply playing UDA politics over people of South Mugirango. I'm not- Masi, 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 sim, simba. Ng'aki UDA politics egosia Kenya gete? Mhm. Nero nero bono. UDA yachete gose Kenya gete? Ono gete nero. Okay, and assume UDA njachete gose Kenya gitari. Inche okorera kwane tiga abanto baigorirwe. Togenderere UDA politics eye, kama UDA ase egete nyagitari, tiga UDA politics egenderere ase ekogenderera gochia. Lakini abanto ba ba Nduru, ba Nyamarambe, abanto ba South Mugirango, baigorirwe nyagitari kwanza. Alafu siasa ero, omanyete intwe na abanasiasa, siasa nabo togoaka isiko igaa. Ekero tore tochia gokora igoro ye tax, twarore na eserekari nerengete ne tax nabo erachie koba gochia amatuko are bosio, twarore chi union chinyinge chigoteba ng'a yaya twaimpo twabe twaimposerigwe etax ere igoro. Koreng'ana na ebirengererio biao ng'aki, naende ekero bakomochia eserekari ya Kenya Kwanza. I agree etax yachire igoro, which I agree, although tindarora igoro mono nkai, But what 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 the government is doing is and inatumia bottom up approach. Bono buna egento eki kia NHIF. This is a bottom up approach. No Iga omong'ina mbuya oyo, ore. let me ask you, omong'ina ore echiro, inche nimbwate omoshahara one. Omong'ina ore echiro, Tabwati moshahara. tabwati moshahara, Ehe. lakini otebiwa akane 500. So if we have a way, akabesa karia kane karusigwe gake, Inche ing'urwe ase nini, erinde ndoneti gochia ase omong'ina obo bw'echiro, airane akane 300 ase 500. Gaki okwo no obwo nobwanyabanto. Bono We are na- just, naende tari kera omonto na- agoteba buna kera omonto akana ching'eni. Nagwarete amang'ana pub- Ogoakana ko ko go depend on how much you Public you are participation earning. yakorirwe to understand bono ogokwana igo. Omonto onde namanye bo. Public participation public participation yakorirwe rende omonto amanye na etax eye nabo etakire kobekwa. Naye gwateba In terms, netake. in terms of public participation, there are areas public participation is needed and there are areas public participation is not needed. You cannot call public participation obatebie ng'a nkobaka ande tax. No one will agree. But again, eka- ecountry yaito bono iga, we are struggling. Ntoteti koirana ase amadeni, ekiagera besa nchiyo. Nonya nintwe buna moroche iga, agasmile twagete igaa na amafuta. Besa nchiyo. So we need money chichake korwa ase taxes so that to- tonyare go improve economy yaito, to lower the cost of living. Amang'ana namange roche gokwana chiabeire chidakika yaetire chidakika ibere ase inse isato, na ebiro biaito biarire, nong'anchere oche ewiki ende, naro gose ng'aki oroche? Tosuki mpaka ewiki ende Nyasaye akaranche. Ewiki ende kendanyore ribaga, nabo tokoba in consultation, ngotebi nituko ki, I'll still come, nkwane na omogusi ominto, nimbete amaswali namange omogusi ominto Namange aroche abwate, gotoma, bono nabo rende ntagete sa- baborie amaswali aywo, banyore amachibu, but ngotebia omogusi ominto, let's be very objective, onde taiyo obwate esegi nonde, emotoete egasi, motoete egasi yokorenda koensure mwakoreirwe amagenderero. Igo kama amagenderero tarakorwa, gaki mwancha twake chinkobi bosa igo. Ancha tos- tokure nonya na ogokura, neba na esauti yabwo aria yoka, lakini nabainyori gaki omogusii ominto niga iga tore. Mwanyora ekeene ekero moisaranse nyomba iga buna estate of the county ere iga na iga na iga. Buya sana, toumerane ewiki ende eki toranyorere amabori achire, gose isiko nyagitari ya igoro ntochenche omojadala na na bwari nakurete nyagitari eke igoro ntochenche jumatatu. Who announced it to close? Can mheshimiwa tell us how many machines were there and who announced it? Ing'o bono otebete No, amang'ana? I know the anesthetic machine chiarenge isato, one which is spoiled and two which were given by a while back. But again, chimashini echi iga chionsi na egasi chigokorera enyagitari ere. Enyagita echi mashini echi tari chia county, echiaenetwe na World Bank gochia enyagitari gete. Enga omonto ache akoe egento mwago. Omanyete bono ekero ogocha korusia naende egento eke mwane, goika there must be a procedure ogonsaba ng'ora buya igo, twagamba eprocedure iga na tiga ngosabe, inche nkoiranie rituko gete. But again, we have money in Kisii County. Nchiro. Nki toko nki totakogorera chimashini chinde, we equip all our hospitals, nki tokonya gosabera? Tiga togore. Why don't we equip Obosemi our bwabo hospitals? omweri gochia aria ekero ndoche chiaseme chigocha chinyinga nki nkogenderera, naende bono chibiro biaito biarire. Ekero obosemi bwabo omweri tokorera mpaka ewiki ende. Obosemi bwane bw'omoerio mwanche omorigereria, mbuya mono ase ogototegerera chingaki echi iga, nasabire okwaberana chingaki echi aba chinkake, but I've assured Brighton, ewiki egocha naende ntoche toisaranse nere ege chinsa buna echi iga, moborie amaswali aino monyore amairaneria. Onsi pi tobatebie ekeene kere Kisii County. Naende gaki abanto mwanche omorigereria, mwancha tong'ainererie. Inche na motaka ngocha na ebuku nateba ng'a ege amang'ana aya onsi tokwana naye ekeene. Because naimogetie ebuku nkaba sworn in buna omo MC o Kisii County. Tiga gaki mbakorere egasi eria monchorete gokora, eria nchorire gokora iga Buya sana bwarire tokorera abwo omanyete naende ekero okorete ebuku ime, omorai bwensi natebete ng'a gakobeka ebuku nse, ebinto biororo bire naende bono tosochaka igo, nabo tokoenda egeka sana. Mbuya mono mwanche more koira ribaga riago, koba amo naintwe gwachagete omoroberi korwa chinsa ikomi na ibere mpaka bono iga. Nigo tokoba na Sarah Nyarangi Ontita ase omorweri bw'ensakia, Joshua Uta nere producer yaito entereba yaito ekwene kwene ebinto biagocheire buya, tumerane rituko riankio ase omoroberio bw'ensakia, rituko riankio togotwara obochenu, Sarah nache atoire goika nere minister health, inche ne minister ya politics tumerane ankio ase omoroberio oyo, kwerende Sarah ere momerane nere chikoraga ikomi ase emesa y'amang'ana amaya, inche buna botambe eriane, Brighton Makori. Asante sana.